Ia'n wir fod yma ddod at fynd i Landybie heb ddweud ia, ac i'ch atgoffa chi Mary a chi gartre, mae'r tîm sy'n aros i fyny mae hira heb ddweud ia, wel nhw sy'n cael y 10 pwynt wrth gwrs. Da chi yma fel aelod o dîm Dinbych, dwi'n iawn? Weithiau. Weithiau? O lle da chi'n dod yn union? O Dinbych. Tref Dinbych? Ia. Aelod o Ferched y Wawr Rhuthun da chi? Ar hyn o bryd, ond dwi'n bwriadu ymddiswyddo. Ymddiswyddo? O, mae'n disgwyl! Fel chi, iawn wir? O, ei, a fi sy'n yn rhoson sydd o enw gwrs, oedd yn effernol na. Wel, si rioed dyn yma le awyr gymaint, ac am hynny mae'n cael mynd lawr. Pa fath o recordiau? Pop, rhan fwyaf. Pop. Weithiau. A clasuro weithiau. Di deud weithio o blaen. Ta tair gwaith, swn i ddol. Ta ta, Owen. Da chi'n di deud ia chwaith, na ddo? Na, dw. Na ddo. Na. Gofyn i ddweud eidl... Yn ôl? Ia, ydych chi ddeud yr eidl yn ôl? Laida. Laida! O ne, ia, no, dweud, wrth gwrs. Da chi ddim o'r ardal yma? Nagw. O lle? O pentre bach enw Llanilar ger Aberystwyth. Llanilar? Pentre bach braf. Ardal Day Jones? Ardal Day Jones, ia. Ia. Ia! Helo, dyma fi, Dwlidwl Gwirion. Yn rhe Dinbych, lle prysur ofnadw. Mae mwyd prysur fan hyn, na, yn y blaned wirion. Lle rhyfedd iawn. Well i fi fynd, rhag ofan, gai tocyn, ha, harcio. Tipyn o foi oedd y twm o'r nant yma, Dinbych. Cwpl o ganrif, ho, oedd yn ôl. Roedd yn ysgrifennu dramau a mynd â nhw o amgylch ffeirau'r wlad yn ei Siarabang bang ei hunan. Fan hyn yn eglwys wen Dinbych y clahaddwy twm. Mae yna garreg ma'n rhywle. Cof amdano fe, yn ei alw yn The Cambrian Shakespeare. O, diolch yn fawr. Y gegin fach Dinbych, caffi chwiorydd Trebor Edwards. Un y sarwed ar y taro fan hyn.